Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 January ni 14 tlawngkai ni hnih sim lam ahcun Vaphai helnak tlang hnuai zin ih mipi bike 30 hrawng an thilri thawn SAC in an lonsak. Sami khuapi SAC vanzam in bom an thlak ih General Admin zung a kang. Mizoram ah Chinmi Bawm hrin raltlante fang tang 400 a kang. Tamu mipi ral an tlan thok rero. AA le dothlengtu pawl ṭih ah Chaungta le Nguisawng ih SAC in kilhimnak an ṭhan nasa. Western Command Headquarters cu AA an lak ruangah SAC in Sittwe sin Western Command Headquarters hna an ṭuan peh. Yangon khualipi sungih zatlang ram pawl thuneitu pawl nawhthuh pe in an zuar rero. Phakan Sangga khua ah pawn 500 bom puak hrulh an hmu. Mubye ah SAC in pukpi cawl loin an kap rero, ti le North Korea ralkap pahnih le Russia ih ralkaihmi Ukraine ralkap thleng aw dingin Zelensky in a rel. A netabik ah sumthleng ret le suiman ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Vaphai helnak tlang hnuai zin ih mipi bike 30 hrawng le an thilri pawl SAC in an lonsak. Tuizing January ni 14 vanghlan ihsin Kali peng sak lam le Panchawng lam fehnak zin, Vaphai gate helnak tlang zin ah SAC ralkap pawl in mipi veivak an rak bawh ih an bike pawl le an thilri zaten an lonsak thluh tiah thei a si. An motorcycle le thilri an lonsak thluh ih minung cu an kai lo. An lonsakmi motorcycle le thilri pawl cu Kali Regional Command Headquarters Dahkasa ah an phur. SAC ralthuam keng motor pahnih in Kali nitlak lamah an phur so aw tiah thuthang hram pakhat cun a ngan. Kali saklam kau le Panchawng lam ihsin Tahan fehnak zinpi tluan Vaphai ah SAC in bu khuar in gate an nei ih caan rikhiah nei tuk ih gate an on ruangah le mipi pawl zonzaihnak an pek thei tuk ruangah poihei nei le mipi veivak hrangah an harsa zet. COVID-19 pandemic kan tuar hnu SAC in thuneihnak an run la peh ih kum 4 sung nuntu khuasaknak a buaibai thluh. Curuangah innsang tin ei in hawlnak ah kan harsa thluh thlang. Curfew an phuang rero cing khalin hrekkhat cun ei in hawlnak hrangah vanghlan zing tuktuk ihsin veivak an um ringring. Vaphai gate helnak tlang hnuai zin khal hi a him lo thu an thei lo si loin ni a tam zan a tam cawk tuk ih tualsung mipi hin ei hawlnak hrang lo theih loin an zawh ṭheumi a si. Chinram Sami khuapi SAC vanzam in bom a thlak ih General Admin zung a kang. Chinram Paletwa peng Sami khuapi cu January ni 13 zan zanlai hrawngah khan SAC raldo vanzam in bom a thlak ih pengpi ukhruai zung a kang rero tiah tualsungmi pawl in an rel. SAC vanzam ih bom thlakmi hi Sami khuapi number 2 vengah a tla ih bom puak alh ruangah pengpi ukhruainak zung a kang tiah thei a si. Mizan ah khan bom an ra thlak. Pengpi ukhruai zung cu mizan zanvar in a kang kan vun hmu thei. Mipi tuahmawhmi a neih le neih lo cu kan thei hrih lo, tiah Sami khuami laihlum pakhat in a rel. Sami khuapi ah hin mizan tiang ahcun phone line an nei nain tuizing ihsin signal a um nawn lo ruangah bom puak ih a tuahmawhmi inn lo siat dan dinhmun theih peh a si nawn lo. SAC hin Sami khuapi an caannak kum 1 a kimcam ah kah awknak zianghman um riai loin tuvekin bom an ra thlak lawk mai si. Mizoram ih Chinmi Bawm hrin raltlante fang tang 400 a kang. Mizoram State Lawngtlai District Tuidang khua ih beu Bangladesh ihsi ralrung tlan Chinmi Bawm hrin sungkua pakhat ih fang tang 400 cu kan dung Christmas le kumthar karlak ah khan meisa ih ursak an si tiah thei a si. Bangladesh ihsi ralratlan Pa Van Nei Thangte sungkua cun 2024 kum ah khan lo tuah in fang an cing ih an tharmi fang tang 400 ṭha cu thlam ah an sek. Kumthar hnuah kan phur ding tiin Christmas khuasung ih an hman sungah zo ti theih loin an fang cu an ur ih an khengkho, hnipuan le sumpai mal lai khal an rak la tiah Zalen Media cun a ngan. Christmas kumthar caan ahcun anih khal lo an feh lo ih kumthar ṭiak ih lo an va feh lawngah an hmu fang. Anmahte hman an raltlan ih sap ah hmuhsuam phun ih an lo suak fang lawmam ursak hi cu a thinnat thlak zet a si. An sungkua hi mi pariat an si. Tu hi an nuntu khuasak a har zet. Ramsung ramleng ih unau pawl zasa nih bawm thei nan um cun run bawm hram uh law tiah ka lo ngen, tiin Lawngtlai ih kawhhran tum bik a simi LIKBK pastor cun a rel. A urtu hi zo an si ti theih a si hrih lo. Mi thinlung se tuk le iksiktu an si ko ding. Raltlan tiah anmah le an awn au ngam tuk ve lo cu an nun a har phah nasa, tiah pastor cun a rel peh. Mizoram Home Ministry ih an cazin vek a si le Mizoram sungih raltlan beu zat hi an zaten mi 43,788 an si ih, Myanmar raltlan hi mi 33,764, Bangladesh raltlan mi 2,014, Manipur ihsi raltlan mi 8,010 an si. Tamu mipi ral an tlan thok rero zo. Sagaing ramṭhen Tamu khuapi ih mipi ṭhenkhat cu tuikum January thlatir ihsin ral an tlan thok tiah thei a si. Dothlengtu mipi ralkap lam in khuapi lak an thok thlang ding timi thu lengvak a um ruangah Tamu khuapi ih mipi ṭhenkhat cu India lam, Kali lam le hramlak ah saimnak hrang an tlan rero tiah tualsungmi pawl in an rel. Nitin ten a poksuak an um ringring. Mipi ralkap in khuapi an run nam ding ti thuthang an theih ruangah a si ko. Khuahnar ah catarmi an hmu tiah a rel an um. Ziang pawl kom bik in an tar ti cu kan thei lo. A khuapum in kan phawk lek thluh relrel. Kei khal ramri lam ih tlan ka tum, ka thilri khal ka va sek thluh zo, tiah Tamu laihlum pakhat cun a rel. Tamu khuapi sungih innsang hrekkhat cu tuihrawng hi an neihsiah thilri pawl, bike, motor le tungbing thawn India ramri khua pawl, Kali peng le hramlak ah sek in nitin an thiar aw rero. Raltlan ih inn suahsan cu nan inn kan lo kharsak ding, tiah SAC le Pyusawṭhi pawl in an hro ih a karlak ah mipi an aihal in an talbuai nasa. Hrekkhat innsang cu inn hngaktu ah nunau, kum upa le nauhak an tan tum. Milai nan um lo cun kan lo lonsak ding ih khuate lam ihsi ra pawl umter in kan colan tater ding, tiah in hro. Tlan ding maw tlan lo ding tiah kan aihal ih kan talbuai zet, tiah midang pakhat khal in a rel. Hi thu ah dothlengtu lam cun ziang pawl kom hman in zungpom thusuah an tuah hrih lo hlei ah zianghman an rel lang hrih lo. Tamu khuapi ah hin 2021 kum ih ralkap ih thuneihnak an lak ihsin khuasungmi hrekkhat cu ral an rak tlan ih tuikum thar hnu ihsin dothlengtu lam in khuapi lak an thok ding ti thulengvak a um sal ruangah le internet wifi line pawl an phih ruangah tualsung mipi pawl an phawk lek ih mi tampi cu tuvek ih an thiarsuah awk reronak a si. AA le dothlengtu pawl ṭih ah Chaungta le Nguisaung ih kilhimnak an ṭhan nasa. Rakhine ram Guah khuapi thawi nai aw Irrawaddy ramṭhen sungih Majisin do awknak a suah hnu SAC cun Shuitaung Yan, Nguisaung, Chaungta hmun ti pawl ah ralkap thazaang an sek bet rero ih gate le zin tluan ah nasa tak ih mipi an cek hlei ah raldo lawng in Nguisaung le Chaungta tluan an hlehkah vohvo ih vanzam khal in an hel vutvo, tiah tualsung thuthang hram cun a rel. Tuhrawng cu Nguisaung le Chaungta hlehkah in raldo lawngpi an veivak nasa. Lamzin tluan khalah mi an cek rero. Hmatpungṭin le phone khal an zoh fekfek. Rakhine mi cu an cek uluk cuang. Shuitaung Yan, Nguisaung le Chaungta lamah ralkap mawṭaw nitin an feh ringring, tiah tualsungmi pakhat cun a rel. Tunaite rori ah Chaungta khuapi ah SAC camp pahnih an ṭhan bet a si. Majisin lam ih SAC camp hrekkhat AA le dothlengtu pawl in an lak ruangah tuvekin timlam awknak an nei a si ko. SAC lobby tlangau pawl cun Shuitaung Yan ah cun kah awknak a um lo. Irrawaddy Chief Minister rori hman mizan sun ah khan mipi thawn tonkhawm awknak an nei, tiah an ngan. Patein peng PDF in January ni 13 ni ih an thusuah khalah Shuitaung Yan khuapi ih Ṭapin Hmaw Pukpi Battalion, Wat ti khua ti pawl ah SAC sek aw in ralhruang an timtuah rero, tiah an tarlang. Shuitaung Yan, Chaungta, Nguisaung, Patein hi tluan ah hin SAC hin mipi veivak an chek lawng si loin sumpai khal an dil rero, tiah tualsungmi pawl in an rel. Western Command Headquarters AA an lak zo ruangah SAC cun Sittwe ihsin hnaṭuan an peh. Rakhine ram An khuapi ih Western Command Headquarters cu AA in an la fel zo nain SAC lam cun Sittwe khuapi ihsin Western Command Headquarters ihsi hna cu an ṭuan peh thotho, tiah Naypyidaw thuthang hram in an rel. Dainghmu General Caw Sua U Sittwe ah zung to in Western Command Headquarter ruang rel ih ṭul poimawh ralkap hotu pawl khal an ret aw thluh ih Colonel hrekkhat khal Naypyidaw ihsin an hun kuat rero, tiah thei a si. Sittwe ihsin Western Command Headquarters kaihhruainak cu an thok sal. Lashio ih Eastern Command Headquarters cu Manye ah an tauh ve thung. Taihmu le ralbawi pawl khal Naypyidaw ihsin an kuat rero ih kel awk dingin hma an la rero, tiah Naypyidaw thuthang hram pakhat cun a rel. AA in Western Command Headquarters an lak ih Tainghmu Buhmu Choh Tawng Thun, Taing Usi Choh Buhmu Choh Caw Caw Tan ti pawl an rak kaih ruangah an ai awk ding an run ret sal ih an kut hnuai ih ralrel dan lam Division Commander tohkham lawng lak pawl khal run tholh thluh in Sittwe ah zung an to. SAC hin an rak sunralmi Western Command Headquarters hmunpi an lak kir sal thei pang le ralkap ukhruainak lam le ralrelnak pawl a kel ih feh tluang cih thei dingin tuvek ih timtuahnak an neih thu le Sittwe khuapi khalah AA lak ihsi kilven awknak hrang ke ralkap, long ralkap le tlunvan ralkap thazaang a thawngtel sekin an seh ruh aw nasa, tiah thei a si. Yangon ih zatlang hmunram pawl Sitbiuha hmu Colonel Thun Thun Wen le thuneitu lam hnenah nawhthuh pe in an zuar rero. Yangon khualipi Hmiauh Ukalapa peng ih zatlang hmunram a simi meilam khamnak hmunram, tiva kap le zatlang hmunram dang pawl cu Sitbiuha hmu Colonel Thun Thun Wen le thuneitu hnenah nawhthuh tingzatel pe in thil ti thei deuh pawl in an zuar rero, tiah thei a si. Tufang ih Yangon ramṭhen Sitdita hmu hnakai laitu Ṭatma Hnit ih Ni Biuha Tong Biuha hmu Colonel Thun Thun Wen, Hmiauh Ukalapa pengpi hotu Awng Law Haku, pengpi ukhruainak member ih member 1 a simi Buhmu Chian Mi Wen ti pawl hnenah Hmiauh Ukalapa peng sungih vengṭhen lal Awng Min Caw le inn za hotu Miu Ngun timi pawl in nawhthuh tingzatel an pe ih Khuangyu Ṭit zin ihsin Khuangyu Khuahnit zin karlak hmuahhmuah ih mipi hmunram pawl, Khima Ku lamzin ihsin Sabe Ṭase lamzin tiang ih Buhmu Saing Thun va kap tluan ih hmunram pawl, cuihsin Titsaban zin ih hmunram nambar 51nak ihsin 48 karlak ih meilam khamnak hmunram awl pawl, hiang pawl hi ṭhetin an zuar rero a si. SAC in thuneihnak a lak hnu ihsin Yangon khuapi lawng si loin Myanmar ram hmun dangdang ah dan le dun a um ṭhiṭhat lo lai hi remcang ah la in tuvekin zatlang hmunram zuar ih sum tuah rerotu an tam zet. Cun khuahlan ih ralkap ram an rak timi democracy san kum 10 sungih mipi kut ih thleng sal, tuah a hmunram ih um ralkap lam in an lon sal lala mi an tam zet. Cuih hleiah ralbawi tum pawl le thil ti thei deuh pawl in cabuai parah mep zoh tahratin an duhduhnak zung khih in duhham zetin hmunram an ham rero, tiah thei a si. Phakan Zaga khua ah pound 500 bom puakhrulh an hmu. Kachin ram Phakan peng Zaga khua ah mizan sun January ni 13 zing ih SAC vanzam in bom tampi a run thlakmi lakih puakhrulh pound 500 bom pakhat cu hmunram pakhat sungih dailen innkawm khur sungah a nawk aw tenten, tiah thei a si. Phorh an tum nain an ṭih deuh ih an ṭhulh sal. Pound 500 bom a si cu tualsung mipi hrangah a ṭihnung nasa, tiah Saga khuami pakhat cun a rel. SAC raldo vanzam in mizan zingah khan Saga le Mazuat Yan khua ih suikhur hnaṭuantu pawl umnak cu bom a rak thlak ciamco ih mi pariat thi in mi pasarih hnakih mal loin hriam an rak ngah. Tui bom puakhrulh hi a ti ngaihnak thei loin an zoh liam hrih men a si. Bom a phunphun lakih ralrin thiamnak. Himi hi UNICEF page ta a si ih UN in kan ram vek rambuai pawl ah mipi pawl bom a phunphun lak ihsin an him theinak dingah ti ih an post mi a si. Comment ihsin Chin ṭong ih leh ka dil ih in sen ruangah tuah ka run than ding. Puak thei ralthuam a phunphun thawi pehparmi theihkauhnak. Palphum bom le ralkap hmanmi hriamhrei puak thei pawl hin expiry date kum cem tivek an nei ve lo. Ziangtik lai khalah an puak thei ringring a si. Cuvek ralthuam pawl an puak ruangah kut ke hloh, mitcaw hnaset lanta ih piansual, hriamhma na zet ngah le nunnak tiang cemral theinak thil ṭihnung um zet an si. Hivek puak thei le ralthuam thil pawl hi tum le tet lam le pianhmang ah a phunphun an nei thei, rong phunphun an um thei, thir ih tuahmi khal an si thei, plastic asilole zanthing khal ih tuahmi an um, rua ih tuahmi tiangin an um thei a si. Hivek puak thei ralthuam pawl hi ziangtik lai khalah puak thei ding ih tiar aw ringring an si ruangah ziang an si ti na theih hliah lomi thil pakhatkhat cu va naih hrimhrim hlah, va dai hlah, va tawng hlah, a hmun khal va ṭhawn tum hlah, mei khal in ur tum hlah, thil pakhatkhat hmangin supang hlah, a den khal deng hrimhrim aw hlah. Na theih hliah lomi rinhlelh um thil na hmuh pang asile a naivai bik ih ṭuanvo neitu hnenah a rang thei bikin sim thei lohli sawn aw. Palpuah bom si maw, bom pakhatkhat an puah tikah a kiangkap ah bom dang kammi an um thei lai. Curuangah a kiangkap cek fel ta loin bom i ngahmi cu zamrang tuk ih va pan cih mai lo dingah kan ralrin thiam a ṭul. Bom i ngahmi an um tikah a hriamhma cu thisen na tuk ih a suah bet lonak dingah patti asilole puanthem pakhatkhat in nam hrem aw. Cuih hnuah patti asilole puanthem dangin ṭawn in na tuam pei. Puak thei lakih ralrin thiamnak le sahimnak pawl hi nangmah lawng ih na theih le na thlun lawng a tawk lo, na sungkua pawl a hleice in nauhak pawl le na khuasung ih na venghnen pawl khal hlawm in sim vivo aw, nangmah vekin anih khal him ve hram hai seh. Puak thei ralthuam pawl hi ziangtik lai caan khalah puak ding ih nawp aw cia ringring an si ruangah ṭih an nung ngaingai. Ruahtak, tilian, leimin ti pawl in palphum bom le puak thei thilri a tang laimi pawl cu an um hmun keel ihsin hmun dangah an ṭhawnter thei a si. Mubye ah SAC in pukpi cawl loin an kap rero. Shan ram le Karen ram ritawknak Mubye khuapi cu SAC in pukpi in cawl loin an kap rero, tiah Mubye Rescue Team, MRT, cun thu an suah. Tuizing zingpit ihsin ṭausang tiang Mubye khuapi sungah SAC in pukpi cawl lo rori ih an kah ruangah tualsung mipi le Mubye ihsi Luaikaw zinpi tluan ih khualtlawng veivak pawl ralring dingah MRT cun ralrinnak an pe. Zing nazi 7 hrawng ihsi khan Luaikaw ihsin pukpi in an run kap thok. Tu nazi 11 le khuai tiangah hin an cawl hrih lo lawlaw. Kah awknak thawmvang cu kan thei hran lo, tiah tualsung ih Karen mi pakhat cun a rel. January ni 15 ni an tuah dingmi Kaya Deih puai va ti buai phangah hro an suang a si thei, tiah Karen ni dothlengtu pawl cun an rel. Karen ni asilole Kaya ram sungah hin luhsal thei tumin luhka bik a simi Myone khuapi lasal dingah SAC lam in operation tuah in an norsalnak hi tuin thla hnih tluk a kim thlang. North Korea ralkap pahnih le Russia ih kaihmi Ukraine ralkap thleng aw dingin Zelensky cun a rel. Russia in an kaihmi Ukraine ralkap pawl le Ukraine ih an kaihmi North Korea ralkap pahnih cu thleng aw ding ih a tiar awk ringring thu Ukraine President Zelensky cun a rel. Kan dung zarhpi ni ah Russia nitlak lam Kursk hmun ih an kaihmi North Korea ralkap pahnih thu an suh lai video cu Zelensky amah rori in social media a run post. English subtitle ih nganmi cuih video ahcun Ukraine ih an kuatmi North Korea ralkap ṭathmu cu ziangha an lo sim ti an suh tikah va zirh dingah in thlah tiah a sawn. An tidan a thlun ding thu le an ram ih an kuat tluk asile a tlun ding thu, Ukraine ih um theinak an pek khal le a um ding thu North Korea ralkap pa cun a rel. A khabe tuam belbelmi ralkap pakhat sawn cu thu an suh tikah sungkua a neih thu le North Korea ih tlun a duh thu a rel. Russia ih an kolmi Ukraine ralkaihmi pawl le Ukraine ih an kaihmi ralkaih veve thleng aw ih remsiamnak tuah dingah a tiar awk thu Zelensky cun a ca cun a ngan. A ca ngan ahcun an ram ih tlung huam lo North Korea ralkap pawl hrang khalah hril ding dang a um ko. Remdaihnak a duhtu le cuih remdaihnak hrangih ṭuan duhtu hrangah remcannak kan tuahsak thei ding a si, tiah a ngan. A netabik ah sui man le sum thleng ret pawl kan run than ding. Tuizing zingpit ah khan leitlun sui ret cu ounce khat ah US dollar in 2669.84 a si. Myanmar ram sung sui ret, Senga Peyi sui tikal khat ah ting 61,040,000, Sechau Peyi tikal khat ah ting 64,040,000, ting 65,020,000. Sum thleng le sui man kan rel ih pahnih kan rel asile a pakhat kha an leinak ret si, pakhat kha an zuarnak ret a si. Sum thleng ret pawl, US dollar, 4665, 4565, Euro, 4810, 4705, Singapore dollar, 3430, 3335, Malaysia ringgit, 1036 le pia 52, 1015 le pia 55, China yuan, 635 le pia 16, 622 le pia 52, Thai baht, 135 le .02, 131 le pia 79, Japan yen, fang 29 le pia 73, fang 29 le pia 72, South Korea won, fang 3 le pia 15, fang 3 le pia 11, India rupees, fang 53 le pia 38, fang 51 le pia 12, Australia dollar, 2878 le pia 48, 2818 le pia 49, British sterling pound, 5700, 5575. Hi hmuah in tuizan kan thuthan cu kan cemter hrih ding. A cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Thaizing khalah thuthang tharhlam thawi tonawk kan zuam pei. Nan zaten mangṭha sun ṭha uh law.